Piniben Karbianglong Autonomous Council kili kapatu ponji aphan Model Code of Conduct pangcheng pontanglo. Bangso Karbianglong Autonomous Council kili gahut kachipati dunji a constituency tin along sitame BJP lapen Congress asong pen ticket ke hangju hanghaisi non malom thek pon longlo. Laso ticket ke hangdun hangju hanghayang bongpen socheng constituency along pen Karbianglong Autonomous Council kili kachipati dunji aphan ki ongdung atumpen amen ke klang pondo. Bangsong bongpen Roman Pator, Richardson Hanse, Het Sing Rong Phar, Joy Sing Kro, Chandra Sing Rong Hang lapen Martin Timung atum henlo. Amen ke klangdun bang Trogang bongpen kumada bang pu ate hang along si pidong apu kapa puji ang ring kedo. Rada tumpen ke majok le tiket cholong dun thek pulote kepe hai dunji aphan ador ke so BJP avot ki pidunji kachisik dolo. Langdam senang jongsi hemisi mate family politics pathupon pulote MLA Rupsing Teron pen Roman Pator abangke kache phoklok binom. Laso tengke langdam pen Roman Pator aphan Karbianglong Autonomous Council kilik kache patri dunji aphan tiket pipon pe datta hai. Athe hemisi politics ke pathupon along kedamtang ningkan kebang bong Roman Pator aphan si Lakhapli Socheng MEC constituency angkang along Village Development Committee mate VDC chairman ang hoy paman ponlo. Jongsi family politics langdam de plote BJP district committee Sangkur Chunbang Richardson Hanse aphanta pipon data thek. Halapu Hamren Municipal Board Vice Chairman Het Sing Rongphar Baithalangso Municipal Board Chairman Chandra Sing Ronghang BJP West Karbianglong District Committee Muhila Morcha Maipi Indira Tawbipi Anparta Martin Timung atum aphan sitame Socheng BJP ara atum akar yalam the longpon. Hamren pen Daniel Inghi Karbianglong Live.